मुक्त कंठ से प्रशंसा करता हूँ। देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने में उनका बलिदान अद्वितीय साहस और अनुशासन की अमर गाथाएं प्रस्तुत करता है। हमारे किसान, हमारे डॉक्टर और नर्स, विद्या और संस्कार देने वाले शिक्षक, कर्मठ वैज्ञानिक और इंजीनियर, सचेत और सक्रिय युवा, हमारे कल कारखानों को अपने परिश्रम से चलाने वाले श्रमिक बंधु, औद्योगिक विकास में योगदान देने वाले उद्यमी, हमारी संस्कृति और कला को निखारने वाले कलाकार, भारत के सर्विस सेक्टर को विश्व भर में सम्मानित स्थान दिलाने वाले सभी प्रोफेशनल्स तथा अन्य अनेक क्षेत्रों में अपना योगदान देने वाले हमारे सभी देशवासी और खासकर हर तरह की बाधाओं के बावजूद सफलता के नए मानदंड स्थापित करने वाली हमारी होनहार बेटियां, ये सभी हमारे देश का गौरव हैं। इस महीने के आरंभ में मुझे देश के ऐसे ही कुछ कर्मठ लोगों से मिलने और उनके साथ बातचीत करने का अवसर मिला, जिन्होंने विभिन्न क्षेत्रों में सराहनीय काम किया है। सादगी और निष्ठा के साथ चुपचाप अपना काम करते हुए उन लोगों ने विज्ञान और इनोवेशन, खेती और वन संपदा के विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल कूद, प्राचीन शिल्प कलाओं को फिर से लोकप्रिय बनाने, दिव्यांग व्यक्तियों, महिलाओं और बच्चों के सशक्तिकरण तथा ज़रूरतमंद लोगों के लिए भोजन और पोषण की व्यवस्था करने आदि विभिन्न क्षेत्रों में अपार योगदान दिया है। उदाहरण के लिए जम्मू कश्मीर में सुश्री आरिफा जान ने नमदा दस्तकारी को फिर से लोकप्रिय बनाने के लिए, तेलंगाना में सुश्री रत्नावली कोटपल्ली ने थैलेसीमिया से प्रभावित लोगों के उपचार के लिए, केरल में श्रीमती देवकी अम्मा ने अपने व्यक्तिगत प्रयास से वन संपदा उत्पन्न करके, मणिपुर में श्री जाम खोजांग मिसाओ ने सामुदायिक विकास के लिए काम करके और पश्चिम बंगाल में श्री बाबर अली ने बचपन से ही कमजोर वर्ग के बच्चों में शिक्षा का प्रसार करने के अपने सराहनीय योगदान से लोगों के जीवन में आशा का संचार किया है। ऐसे बहुत से लोग हैं, मैंने तो उनमें से केवल कुछ के ही नाम लिए हैं। ऐसे लोग यह सिद्ध करते हैं कि सामान्य व्यक्ति भी अपने आदर्शों और कर्मठता के बल पर समाज में बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। बड़ी संख्या में ऐसे अनेक स्वैच्छिक संगठन भी हैं जो सरकार के साथ मिलकर राष्ट्र निर्माण के अभियान में अपना योगदान दे रहे हैं। प्यारे देशवासियों, अब हम 21वीं सदी के तीसरे दशक में प्रवेश कर चुके हैं। यह नए भारत के निर्माण और भारतीयों की नई पीढ़ी के उदय का दशक होने जा रहा है। इस शताब्दी में जन्मे युवा बढ़ चढ़कर राष्ट्रीय विचार प्रवाह में अपनी भागीदारी निभा रहे हैं। समय बीतने के साथ हमारे स्वाधीनता संग्राम के प्रत्यक्ष साक्षी रहे लोग हमसे धीरे धीरे बिछुड़ते जा रहे हैं, लेकिन हमारे स्वाधीनता संग्राम की आस्थाएं निरंतर विद्यमान रहेंगी। टेक्नोलॉजी में हुई प्रगति के कारण आज के युवाओं को व्यापक जानकारी उपलब्ध है और उनमें आत्मविश्वास भी अधिक है। हमारी अगली पीढ़ी हमारे देश के आधारभूत मूल्यों में गहरी आस्था रखती है। हमारे युवाओं के लिए राष्ट्र सदैव सर्वोपरि रहता है। मुझे इन युवाओं में एक उभरते हुए नए भारत की झलक दिखाई देती है। राष्ट्र निर्माण के लिए महात्मा गांधी के विचार आज भी पूरी तरह से प्रासंगिक है। गांधी जी के सत्य और अहिंसा के संदेश पर चिंतन मनन करना हमारी दिनचर्या का हिस्सा होना चाहिए। सत्य और अहिंसा का उनका संदेश हमारे आज के समय में और भी अधिक आवश्यक हो गया है। किसी भी उद्देश्य के लिए संघर्ष करने वाले लोगों, विशेष रूप से युवाओं को गांधी जी के अहिंसा के मंत्र को सदैव याद रखना चाहिए, जो कि मानवता को उनका अमूल्य उपहार है। कोई भी कार्य उचित है या अनुचित, यह तय करने के लिए गांधी जी की मानव कल्याण की कसौटी हमारे लोकतंत्र पर भी लागू होती है। लोकतंत्र में सत्ता एवं प्रतिपक्ष दोनों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। राजनैतिक विचारों की अभिव्यक्ति के साथ साथ
देश के समग्र विकास और सभी देशवासियों के कल्याण के लिए दोनों को मिलजुल कर आगे बढ़ना चाहिए। प्यारे देशवासियों, गणतंत्र दिवस हमारे संविधान का उत्सव है। आज के दिन मैं संविधान के प्रमुख शिल्पी बाबा साहब आम्बेडकर के एक विचार को आप सबके साथ साझा करना चाहूँगा। उन्होंने कहा था कि अगर हम केवल ऊपरी तौर पर ही नहीं बल्कि वास्तव में भी लोकतंत्र को बनाए रखना चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। मेरी समझ से हमारा पहला काम यह सुनिश्चित करना है कि अपने सामाजिक और आर्थिक लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अडिग निष्ठा के साथ संवैधानिक उपायों का ही सहारा लेना चाहिए। बाबा साहब आम्बेडकर के इन शब्दों ने हमारे पथ को सदैव प्रकाशित किया है। मुझे विश्वास है कि उनके ये शब्द हमारे राष्ट्र को गौरव के शिखर तक ले जाने में निरंतर मार्गदर्शन करते रहेंगे। प्यारे देशवासियों, पूरे विश्व को एक ही परिवार समझने की वसुधैव कुटुंबकम की हमारी सोच अन्य देशों से हमारे संबंधों को मजबूत बनाती है। हम अपने लोकतांत्रिक मूल्यों तथा विकास और उपलब्धियों को समूचे विश्व के साथ साझा करते आए हैं। गणतंत्र दिवस के उत्सव में विदेशी राष्ट्र प्रमुखों को आमंत्रित करने की हमारी परंपरा रही है। मुझे प्रसन्नता है कि इस वर्ष भी कल के हमारे गणतंत्र दिवस के उत्सव में हमारे प्रतिष्ठित मित्र ब्राजील के राष्ट्रपति श्री बोल्सोनारो हमारे सम्मानित अतिथि के रूप में सम्मिलित होंगे। विकास पथ पर आगे बढ़ते हुए हमारा देश और हम सभी देशवासी विश्व समुदाय के साथ सहयोग करने के लिए प्रतिबद्ध हैं ताकि हमारा और पूरी मानवता का भविष्य सुरक्षित रहे और समृद्धशाली बने। मैं एक बार फिर आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई देता हूं और आप सबके सुखद भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद। Dear fellow citizens, on the eve of our 71st Republic Day, I extend my warm greetings to all of you in India and abroad. 7 decades ago, on 26 January, our Constitution came into effect. Even before that, this date had acquired special significance. Having resolved to attain Purna Swaraj, our people had been celebrating Purna Swaraj Day on every 26th January from 1930 to 1947. That is why in 1950 we embarked our journey as a republic on the 26th January, affirming to the principles laid down in our Constitution. Since then, every year we celebrate our Republic Day on 26th January. The modern state comprises the three organs, legislature, executive, and judiciary, which are necessarily interlinked and interdependent. Yet, on ground, the people comprise the state. We, the people, are the prime movers of the Republic. With us, the people of India, rests the real power to decide our collective future. Our Constitution gave us rights as citizens of a free democratic nation, but also placed on us the responsibility to always adhere to the central tenets of our democracy: justice, liberty, equality, and fraternity. It becomes easier for us to follow these constitutional ideals if we keep in mind the life and values of the father of our nation. By doing so, we will be adding a meaningful dimension to our celebrations of 150th birth anniversary of Gandhiji. Dear fellow citizens, the government has launched a number of welfare campaigns, and what is especially noteworthy about them is the fact that citizens have voluntarily turned them into popular movements. The Swachh Bharat Abhiyan has achieved astounding success in such a short time. The same spirit
can be seen in other endeavors, be it giving up cooking fuel subsidy or pushing digital payments. The common man has made the government programs his own, making them truly effective. The success of the Pradhan Mantri Ujjwala Yojana is a matter of pride, as the target of 8 crore beneficiaries has been achieved. With this, those in need have access to clean fuel. The Pradhan Mantri Sahaj Bijli Har Ghar Yojana, that is Saubhagya, too has brightened people's lives. Under Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, more than 14 crore farmer families have become entitled to receive minimum annual income of rupees 6,000. This has enabled the farmers who feed us to live a life of dignity. To effectively meet the challenge of the increasing water crisis, the Ministry of Jal Shakti has been created. Water conservation and water management are being given top priority. I am confident that like Swachh Bharat Abhiyan, Jal Jeevan Mission too will take the form of a popular movement. Along with the welfare of those most in need, every policy initiative of the government is guided by the nation first principle. The rollout of the GST has realized our vision of one country, one tax, one market. It is being complemented by the e-Naam scheme, which is strengthening the process of creating one market for one nation and will benefit farmers. There is a consistent effort by the government to ensure overall development of each and every part of the country, be it Jammu, Kashmir and Ladakh, the states in the northeast, or our islands in the Indian Ocean. A strong internal security is essential for the development of the country. Therefore, the government has taken several concrete steps to strengthen the internal security system. Access to health and education are often considered the foundation of good governance. In both these sectors, we have come a long way in the 7 decades. The government has rightly focused its attention on the health sector with its ambitious initiatives, starting with the Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana and expanding to the Ayushman Bharat, which is the world's largest publicly funded universal healthcare program. The government has shown its care and concern for the well-being of the poor. Quality of healthcare has improved, so has its reach. The Jan Aushadhi Yojana has brought down the healthcare budget of common people in the country by providing quality generic medicines at affordable prices. Dear fellow citizens, the foundations of a sound education system were built in ancient times with the setting up of great universities like Nalanda and Takshashila. In India, knowledge has always been considered more valuable than power, fame, or riches. In our tradition, educational institutions are respected as temples of learning. When our land was pushed into backwardness after the long colonial rule, it was education that emerged as a path to empowerment. Even though the development of our educational institutions commenced soon after independence in an environment of scarcity of resources, our achievements in the field of education have followed a remarkable trajectory. Our endeavor is to ensure that no child or youth is denied education. At the same time, we need to strive to reach global education standards by continuous reform of our educational systems.
India is proud of the achievements of ISRO. They are making further progress in Mission Gaganyaan, and the nation excitedly looks forward to the Indian human spaceflight program gaining further momentum this year. This is also the year of Tokyo Olympics. While India has traditionally done well in a number of sports, the new generation of players and athletes has brought laurels for the nation in more and more varieties of sports in recent years. At Olympics 2020, the Indian contingent will be backed by cheers and good wishes of millions of Indians. Another source of pride for our country has been our diaspora. During my visits abroad, I have observed that Indians have not only brought prosperity to their adopted lands, they have also enhanced India's image before the world community. Many of them have made great contributions in a wide variety of endeavors. Dear fellow citizens, I have nothing but unreserved praise for our armed forces, paramilitary, and internal security forces. Their sacrifices to preserve the integrity and unity of our country present a saga of unparalleled courage and discipline. Our farmers, doctors and nurses, teachers who impart learning and values, scientists and engineers, alert and active youth, industrious members of our workforce, entrepreneurs contributing to our economic wealth, artists who enrich our culture, service sector professionals who have earned global appreciation, our fellow countrymen contributing in many other spheres of activity, and especially our resilient daughters who have scaled new heights of achievements against odds. They all bring pride to our nation. Earlier this month, I had the opportunity to interact with some achievers who have done commendable work in various fields. Working silently, they have made immense contributions to various fields, including science and innovation, sports, empowerment of Divyang persons, farming and afforestation, women and child empowerment, education, healthcare, revival of old art forms, and providing food and nutrition to the needy. For example, Susri Arifa Jan has revived the Namda handicrafts in Jammu and Kashmir. Susri Ratnavali Kotaballi has been serving patients suffering from thalassemia in Telangana. Srimati Devaki Amma has developed forest wealth through her individual efforts in Kerala. Sri Jam Khojang Misao has improved the lives of many people through his community development efforts in Manipur. And Sri Babar Ali has been providing education to underprivileged children in West Bengal since his childhood. There are numerous such examples. I have mentioned only a few of them. They exemplify that ordinary people can make extraordinary contributions. There are a large number of voluntary organizations too who have been contributing to the project of nation building and complementing the initiatives of government. Fellow citizens, we are now in the third decade of the 21st century. This will be the decade of the rise of New India and a new generation of Indians. More and more of those born in this century are participating in the national discourse. With the passage of time, we are gradually losing living links with our great freedom struggle. But there is no reason to worry about the continuity of the beliefs that guided it. With advances in technology, the young minds of today are better informed
and more confident. The next generation remains strongly committed to the core values of our nation. For our youth, the nation always comes first. With them, we are witnessing the emergence of a new India. Mahatma Gandhi's ideals remain relevant in our nation-building efforts. It should be part of our daily routine to introspect on Gandhiji's message of truth and non-violence, which has become all the more necessary in our times. When fighting for a cause, people, particularly the youth, should not forget the gift of ahimsa Gandhiji gave to humanity. Gandhiji's talisman for deciding whether an act is right or wrong also applies to the functioning of our democracy. Government and opposition both have important roles to play. While giving expression to their political ideas, both must move forward in tandem to ensure that development of the country and welfare of its people are promoted consistently. Dear fellow citizens, as our Republic Day is a celebration of our Constitution, let me conclude with the words of its chief architect, Baba Saheb Ambedkar. I quote, "If we wish to maintain democracy not merely in form, but also in fact, what must we do? The first thing, in my judgment, we must do is to hold fast to constitutional methods of achieving our social and economic objectives." Unquote. These words have always lighted our path. These words will continue to show us the way ahead to new glories. Dear citizens, the idea of world as a large, well-knit family captured in our message of Vasudhaiva Kutumbakam strengthens our relations with other nations. We have been sharing our democratic ideals and the fruits of our development with the entire world. We have a tradition of inviting foreign heads of states to participate in our Republic Day celebrations. I am glad that this year our distinguished friend, the President of Brazil, Mr. Bolsonaro, will take part in our Republic Day function tomorrow. As India and Indians march forward, we remain committed to engaging the global community to build a secure and prosperous future for ourselves and for the entire humanity. I once again convey my Republic Day greetings to all of you, and I extend my best wishes for your bright future. Jai Hind!